agus tá mé ar aiseéis chun an leabhar seo a léamh ag loitiméid ar éireann ar éisean scríofa ag an Dr. ón NEAMH léim é an chiad paragraf an ribh a réir agus tá brún an fin gáilíocht fuaimne bhí mo bhoghearraí ag muid úsáide as micrófón an ribhire ní micrófón má chluasáin. OK. Paragraf Réamhrá paragraf a dá. Ní scéalta siimplí leapa a bhí iontu seo ach bláic thógála thóchoitianta lárnácha a bhí ar eolas ag gach duine sa phobal. Ag féimú mar scéalta rói a neartaí norm ghleachta. Réalaí na scéalta seo iompar agus idir gríomhíochtaí. Réalaí na scéalta seo iompar agus idir gríomhíochtaí. Bhí scéalta coitianta faoi ÉIRE an measca a dán na mí rómháil gafa i barc sí i beisc sí thar oíche mar a bhí scéalta faoin meán sí a chine teach neamhgháin ach a fuais raibh ó seanseir misteach go raibh na sióga ar mallaach chun dóchar a dhéanamh dí mar a ndéanadh sí glanna suas go gasta. Dahan agus thosan na scéalta seo siad chomharthaí ársa Caisleán, Craefort agus áiteanna níofa sí róach a thabhairt faoi iarmhaistí trom chúiseacha dín eismiúis chúdúr sin le bulldoze a dhéanamh orthu nó damáiste a dhéanamh dóibh. Ba bhuaitaobh coitianta scéal an eismiúra a dhear tois inún sí. Loníocht ran gníthe cónaithe ón gréúmhis Iarán is. Ceallaíonn gréúmhis Bronze Age agus ceallaíonn Iarán is Iron Age. Íonacht Cad ceallaíonn íonacht. Settlement. Chun níthe
cealaíonn chun nithe fortified agus cealaíonn cónathe domestic. Lonaíocht. Creidim sílan go bhfuil sé lonaíocht. Settlement. Cealaíonn lonaíocht settlement. A chun scialpa áil jumpy a chun scialpa áil only to get a splinter. A jumpy in a nivea fola agus a dog was is. Mar a bhí scíal an ismiora a dós a chud bó meachlathe. Cealaíonn meachlathe émaciated agus nar chaisig siad bainne cealaíonn sé sin they produced no milk. Asa Ali cealaíonn sé sin for his carelessness, out of his carelessness. Agus ag ligean dóibh innilt in nún sí. Cealaíonn sé to graze in the fairy fort. Is é an meas a bhí ar na scialta sí seo. Is cús leis an ráta mar tháinis. Cealaíonn an ráta mar tháinis survival rate. An ráta mar tháinis neamhghách ard. Cealaíonn sé unusually high. Atá ag créifort agus siad chomharthaí seandálaíochta. Cealaíonn sin archaeological monuments on gré uva agus on Iran ish in éair na héireann I comparáid le náisiún orpacha eile. Sinna bhfuil. Come on, Agif. Agus slán go fáil.